autour de moi, frénésie. Je masse les alentours, frénésie. Tout le monde s'excite, s'effrite dans tous les sens, la frénésie. Ils s'éparpillent comme des paillettes un matin de carnaval. Leur carnaval, à force de se plier, ils veulent tout piller, pâlissent d'envie. Empilent les cris, croyant se rassasier. Désœuvrés, ils finissent désarmés. De leurs âmes, un bel écran, un coup de zizi, noyer leur désarroi au fond d'un jacuzzi, tenter d'allier une vie pieuse à une vie heureuse, rejoindre Dieu quand tout cela sera fini, par une route infernale, bien loin d'être easy. Quand je ferme les yeux, sérénité, l'image est précise, formelle et liée, la formule de mon âme est ajustée. Dont la carcasse se lézarde à la moindre incarcade, incapable de cerner leur idéal, car leurs désirs sont calqués sur la com et la réclame. Le désir de mon âme prémasse ses étoiles flammes. Il adopte la forme des grands maîtres et de leurs belles rimes. Permet de rester debout sur le ring. Le désir de mon âme désarme et désarçonne. Il ne rime pas avec bling-bling, n'a pas de belles jambes ni de klaxon. Le désir de mon âme souhaite éviter les pièges. Il est précis, je dirais même qu'il s'espiègle. Il vise la longévité. Que mon âme contemple le monde pendant tout un siècle. Une si courte éternité. Kev, s'il vous plaît.